og eftir honum strax. Brátt var liðið tilbúið og hleypt á stökk. En rúnkiræningi var slunginn. Hann hafði búið til nýja slóð sem villti fyrir liðinu. Indjáninn Hiklaus, hinn trúi og diggi félagi Kattarklóa, hafði rakið réttu slóð rúnkaræningja og sendi nú reykmerki til að vara vini sína við. Í millitíðinni var liðið orðið rammvilt. Og óþokkina rúnki faldi nautgripi gíslabónda í leyni gljúfri. Hiklaus rakti nautgripaslóðina og merkti síðan leiðina svo Kattarklói gæti rakið hana. Klói var fljótt komin á sporið. En rúnkiræningi hafði líka séð reykmerkin og var ekki lengi að finna Hiklausan, sem var á seinna að heyra kvininn í snörunni. Hiklaus var tekin til fanga. Rúnki flýtti sér að binda hann við þyrnóttan kaktus. Voru þetta endalok hins hugbrúða Hiklaus? Jæja, vel, fjaðraði vinur, nú skaltu líta sólarlagið í hinsta sinn. Hiklaus leit upp en sá eitthvað allt annað. Hjálp var á næstu grösum. Það var Kattarklói. Sem birtist á 11. stundu. Undir kaktusgerfi læddist hann að erki óvinni sínum. En kvistur brotnaði undan fætans. Rúnki sneri sér eldsnöggt við og tæmdu báðum skotilkjum á kaktusinn. Voru þetta endalok Kattarklóa? Þegar reykurinn leið burt, lá kaktusinn eftir á jörðinni sundur skotin. Þarna var ekkert lengur sem myndi á kappan mikla Kattarklóa nema hatturinn hans, stígvélinn og hanskarnir. Rúnki ræningi brosti illkvittnislega. Hefurðu nokkur ósk fram að þær áður ég skítið eins og vin þinn Kattarklóa? Ó já, sagði Hiklaus. Gjörðu svona klóra mér á vinstra fæti. En varla hafði Rúnki ræningi byggt sig niður til að uppfylla óskina þegar að Kattarklói birtist. Og gaf honum svo voldu spark í afturendan að það þeyttist fram yfir sig. Ha, nú líka ekki á því rúnki, sagði Kattarklói. Þér tekst ekki að blekja neitt framar. Hiklaus sendi upp annað reykmerki til að vísa liðinu veginn heim. Nautgripunum var bjargað, rúnki ræningi fór í fangelsi og Kattarklói og Hiklaus voru gerðir að heiðurslögreglustjórum þar sem eftir var dagsins. Og fengu auk þess ókeypis matarmiða. Svo riðu þeir af staðinn í sólsetrið. Heim er allra best, söng Högni Hinrís og fékk sér svo vænan skammt af því allra besta sem hann vissi bökuðum baunum.